Iang oh kaselehlie maing ko. Met iei prokram en rongen wihket nan kempahn Public Safety. Prokram en kapehse ire kesempwal akan me kin wiewiawi de mwekmwekid nan kempahn Pohnpei Public Safety. Eri mwohn aht pahn patohwan aht tungoal kapehse, ahi tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pohn rekso pohn Pohnpei ieu, wauneki Isonahnken ko, wahu lingaling pahn kupwuren Sampmar Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina en wehin Pohnpei, tungoal wauneki Speaker en Pohnpei Legislature, oh irail sounkawada kosonned akan en Legislature keisek ehu. Pil patohwan wauneki irail lapalap keidi kan koaros nan palien tiahk, mwomwohdiso oh government, oh I pil men patohwan wauneki tohn wehin Pohnpei unsek. Rahnwet se patoh nan radio station pwe sen pil pwurehng kapehse ire kan de kosonned akan me kiht palien Public Safety kin pwukoahki apwahpwalih. Oh I men patohwan lukehiong iangahki kompoakepahi Sergeant Frederick en tiengki aht tungoal prokram en rahnwet. Kalahngan, wahu kapatapat. I men pwurehng kapehse sapwellimatail kosonned me pid wehi June 1 lel August 31, oh December 1 lel January 31. Sohte mweimwei aramas, sohte lipilipil men en ale, saikada de kemehla wehi. Kosonned sohte mweidada aramas emen de pwihn en aramas ehu en sair wehi me mi pohn sahpw. Sohte mweimwei aramas en doahke de ale kitohr en wehi. I pil men pwurehng kapehse sapwellimatail kosonned me pid mwenge. Kosonned koasoanehdi me sang ni January 1 lel ni 31 en Mei, sohte mweimwei aramas, sohte lipilipil men en pwainda de netikihla mwahu mwenger de peneinei en mwenger. Mesen kosonned title 26 SL 9L lapinial 36 lapinial 17, section 6 lapinial 153. Aramas, sohte lipilipil men de pwihn en aramas ehu me pahn dipikihda de kowehla kosonned wet pahn uhwong state en Pohnpei oh pahn ale kalekepe ni salidi, erein sounpar 1 de pwain uwen tala 1 de pil kapataira. Ih uwen me kiset ahi pahn mweidohng Sauli. Kalahngan en Sergeant Frederick, pwe I pil kak patohng, I pil men kapehse wasa kesempwal kan de marine protected area me patoh nan wehin Pohnpei. E sansal me sapwellimatail wasa nahk me 11 me mie nan pwonopwon en wehin Pohnpei, me iangahki Palikir nan wehin Sokehs, Sapitik nan wehin Nett, Mwand oh Doapoak nan wehin U, Nanwap, Namwonna oh Namwonnahni nan wehin Madolenihmw, nan wehin Kiti iei Nahtik, Kehpara, Pwudoi Mangrove Sanctuary oh Enpein Marine Park, patohla pohn deke pakein me limau, de wasahn nahk limau patoh deke pakein me iei Kehrot, Sapankin, Waulap, Paipwul oh Mwahnid. Me pil patohng mepwukat iei deke Oaraluk Marine Sanctuary oh Minto Reef Marine Sanctuary. Sapwellimatail kosonned pil inapwihdi aramas de pwihn en aramas ehu en koatolong de apehlong nan wasa kesempwal kan me sansal powe. Ma pahn kadehrkada aramas me kawehla mesen kosonned wet, a pil mie kalokepe me pahn patoh ni uwen tala 500 de saldi nan imweteng erein sounpar 1 de pil kak en kapataira. Pil ehu sapwellimatail kosonned me pid mwuroi nan sapwellimatail kosonned me mie nan sounpwong en Tisempe 3 me kupwureimweimweiong aramas en koledi. I pil men pwurehng kapwurehiong me sang nan January 1 lel Mei 31, sohte mweimwei pwaida de netikihla mwahu mwanger. Ma pahn mie mwanger nan wasahn netikihla mwahu de market kan lel ni imwin sounpwong December, market owners kan pahn uhdahn kaleledohng Office en Fish and Wildlife pwe ni wiepen doadoahk, mwanger kan pahn wadawaddi me depe oh kileldi, oh patohda mehn pohn tenok pwehn sansal uwen pahn me mie oh pil kileldi, oh nekinekla nan ehu wasahn nekinek me pahn tohrohrsang soangen mwahu en netla teikan lao lel ansou me mwanger kan pahn pwurehng langada pwehn kak netla. Ma pahn mie mwanger nan wasahn netikihla mwahu de market kan lel ni imwin sounpwong December, market owners kan pahn uhdahn kaleledohng Office en Fish and Wildlife pwe ni wiepen doadoahk, mwanger kan pahn wadawaddi me depe oh kileldi, oh patohda mehn pohn tenok pwehn sansal uwen pahn me mie oh pil kileldi, oh nekinekla nan ehu wasahn nekinek me pahn tohrohrsang soangen mwahu en netla teikan lao lel ansou me mwanger kan pahn pwurehng langada pwehn kak netla. Oh nan erein ansou me mwanger kan pahn ritidi de close, a officer kan en Division en Fish and Wildlife pahn kin daudauwih oh doadoahk pwe mwahu pwukat, me patohwan pwukat iei kosonned en watershed oh sansal me sosohng en watershed nan wehin Pohnpei sandier oh wehin Net me saikinte sandi, ahpw kamehlele mie me mwurin ansou mwadang wehin Net pil pahn iangehr sandi. Aht tungoal wahu kapatapat oh kiht kan me pwehn kak sansal, kiht kan me patohng program wet iei Police Officer 2 Rodman Etse oh ngehi Sergeant Widi Ioanis me weliando ohpis en kempahn Public Safety pahn apwal sawas kaweid en Director Eljas Pelep oh Chief of Police Keper Joel. I pahn patohwan dahme pahn kak sansal nan sounpwong patohlahr sang Division en Traffic, oh ih me I patohwan pahn welian. Ong sidohsa me kapw me register nan sounpwong patohlahr de November, sidohsa 48, sidohsa 48 pwoat me sansal. Nan kousapw akan de nan wehi kan me sidohsa kan me register, wehin Nuh sidohsa 32 pwoat, 32 pwoat. Wehin Kiti sidohsa 45, wehin Sokehs sidohsa 43 pwoat, wehin Nett sidohsa 82 pwoat, wehin Kolonia sidohsa 114 pwoat. Mwaren government me register nan traffic section, mwaren state me 9 pwoat, municipal government kan me 10 pwoat, national government me pahieu pwoat, me sansal sang nan record kan nan Division en Traffic Section. Oh en kak pwurehng ia iren kataman me pil ohpis wet men pahkihong wehi. Iei masamwei kei me anahne dauluhlahng oh konehng en pwurehng kataman. De kosonned akan me konehng en pwurehng katamankin kitail tohn wehin Pohnpei. I men patohwan pil ehu katamankin kitail me kosonned inapwih aramas emen en mi pahn litopw en sakau en wai, de mehn kaltopw teikan oh patpatoseli pohn wehi pokon de wasa kapokon kan. Kosonned pil inapwih aramas emen mi pahn litopw en sakau en wai oh tangahlki weren nansapw de tohn war akan pohn wehi pokon. Oh kosonned pil inapwih aramas en katanga weren nansapw de sidohsa, sipalo de pahs sidohsa nan wasahn sukuhl, wasahn business oh wasahn kapokon kan. Kosonned pil inapwih sohte mweidohng aramas me sohte sapwellime de ah tungoal license en kak katanga weren nansapw akan ni ansou sohte lipilipil ma me sohte nah driver license valid de manaman pahn ieiang. Oh ehu me pil anahne en sansal ong wiepen atail pahn kak ketiki de patohwan sapwellimatail driver license. Keieu, komw pahn kohdo ni ohpis de patohdo ni ohpis en traffic section oh patohwan des. A ma komw pass, komw pahn kotki sapwellime pwain tala ehu oh kotki sapwellimomwi permit. A wihki sounpwong riau, komw pwurehng kohdo de patohdo ale road test, pwain tala 5. Ma komw pass, iei ansou me komw pahn kotki de patohwan sapwellimomwi driver license manaman. Kalahngan, oh ansou kiset I pahn lukehiong riei de iangahki Officer two Rodman Etse en kak usohla. Kalahngan. Kalahngan, Sergeant Widi Ioanis. Mwowe, pahn pil patehngete sakaradahn wahu kan me pil tiengehr mwowe. Oh I pahn pil kapatahieng dahme Sergeant Widi Ioanis patohwanehr ni kapwan. Met e pahn pil doadoahk sapwellimatail general report ong arrestee ong nan sounpwong en November, me ahpwte patohlahr me patpenehr koaros iadahr case 93. Ong ketin kupwurei pahn pahngada isingeh kan me iangehr oh kauwehla de tungoal mesen kosonned akan me Sergeant ahpwte patohwanda ni kapwan ekis. Pahn sansal keieu, November 1, pahr 2024, Michael Well, age sounpar 29, kin kousoan nan Pohnpei Sokehs, arrestedki assault and battery. Keriau, Sapkini Sam, sounpar 18, kin kousoan Pahmi, Kolonia, arrestedki consuming liquor while under the age of 21, ni November 2, pahr 2024. Kesiluh, Waynard Nemuel, mehn Paies, Paies Kiti, arrestedki consuming liquor while under the age of 21. Kapahieu, Albert Rodriguez, sounpar 50, arrestedki open container, appearance in public while under the influence of alcohol or disturbance of the peace. Kelimau, Cormac Cantero, sounpar 19, kin kousoan Awak, oh Jeremy Rodriguez, sounpar 19, kin kousoan Net, pil arrestedki consuming liquor under the age of 21 oh kapatahieng appearance in public while under the influence of alcohol. Kewenemen, Lepen Ramsin, sounpar 21, arrestedki disorderly conduct, me kawohnepek. Keisimen, Charles Charles, sounpar 37, kin kousoan Tainu, Kolonia, arrestedki disturbance of the peace. Welimen, kewelimen, J. Sewell, sounpar 46, kin kousoan Tainu, Kolonia, arrestedki sexual assault. Keduwemen, Ronnie Doses, age sounpar 38, kin kousoan Pahin Kiti, arrestedki theft. Sydney Sam, sounpar 21, kin kousoan Sokehs, Sokehs, arrestedki appearance in public under the influence of alcohol. 11, Derek Alexander, sounpar 20, oh DJ Jerry, age 19, AJ Bundy, pil sounpar 24, Koike Konsi, sounpar 25, Reagan Louis, sounpar 36, June Llewellyn, sounpar 19, oh irail koaros arrestedki appearance oh kangsakang wai pahnangin sounpar 21. James Peter, arrestedki disorderly conduct. Aquino Cooper, arrestedki assault and battery with dangerous weapon. Ignacio Seyola, sounpar 41, kin kousoan Omino, Kolonia, arrestedki disturbance of the peace. Molino Simon, sounpar 49, arrestedki careless driving. Simon Levi, sounpar 61, kin kousoan Ipwal, Sokehs, arrestedki careless driving. Fujao Sean, mehn China, arrestedki careless driving. Melber Antonio oh Tanra Edgar, koaros arrestedki disturbance of the peace sang pali uh Aderoi. Anthony Abel, sounpar 38, kin kousoan Pohnpei uh, arrestedki DUI oh careless driving. Elena Philip, sounpar 55, kin kousoan Diadi uh, arrestedki disturbance of the peace. Reli Lazarus, kin kousoan Kipar Kiti, arrested sang Kipar Kiti ki sang ni eh kauwehla onepek oh pil assault and battery with dangerous weapon. Me doadoahngki dipwisou keper kawehkihla aramas. Carlos Gusto, sounpar 41, kin kousoan Awakpa, Wu, arrestedki careless driving. Rex Benjamin, sounpar 31, arrested sang Pohnpei, Wu, ki disturbance of the peace. Miranda Salel, sounpar 28, kin kousoan Mapsi, Kolonia, arrestedki disorderly conduct. Nelson Simon, sounpar 37, kin kousoan Palikir, arrested sang Chinatown ki disturbance of the peace. Jimmy Lewis, sounpar 34, mehn Palikir, arrestedki careless driving. Ricky Vicente, sounpar 46, kin kousoan Mapsi, Kolonia, arrestedki driving under the influence of alcohol oh careless driving. Jabrion Lucius H, sounpar 19, kin kousoan Nanpeper, Kolonia, arrestedki DUI, careless driving oh consuming liquor under the age of 21. Clavin Robbie, sounpar 19, kin kousoan Nandaku, arrestedki kaunopak oh consume liquor under the age of 21 oh obstruction of justice. Domingo Mauricio, arrested sang Nanmal, Palikir ki assault and battery with dangerous weapon. Exxon Philip, sounpar 28, kin kousoan Mapsi, arrestedki disturbance of the peace oh appearance in public while under the influence of alcohol. Bernie Sabin, kin kousoan Omine, oh Arkan Sabin, pil kin kousoan Mapsi, koaros arrestedki appearance in public under the influence of alcohol. Ricky David, age 47, oh David David, age 33, kin arrested sang Palipehleng, Kiti, ki kaunopak oh appearance in public while under the influence of alcohol. Romeo Alphonse, sounpar 46, kin kousoan Roi, Kiti, arrestedki careless driving oh general duties of a driver. Eddie Edgar, kin kousoan Nanu, wehin U, arrested sang Nanu ki kaunopak. Star Aris, sounpar 41, arrested sang Likinkel, Kolonia, ki unauthorized use of vehicle. Bennett Simon, sounpar 21, kin kousoan Marau, Kiti, arrestedki disturbance of the peace oh appearance in public. Anton Antonio, sounpar 19, kin kousoan Eirke, Net, oh Bradley Panuel, pil sounpar 20, pil kin kousoan Salapwuk, Kiti. Ira koaros arrestedki consuming liquor under the age of 21 oh disturbance of the peace oh appearance in public while under the influence of alcohol. Louisa Mikael, kin kousoan Ipwal, Sokehs, sounpar 41, arrestedki careless driving oh reckless driving. Betsy Norman, sounpar 37, kin kousoan Kolonia, arrested sang Catholic Mission oh arrestedki disturbance of the peace. Daxton Garland, sounpar 27, arrestedki DUI oh careless driving. Clayton Allen, sounpar 27, kin kousoan Pwurmap, sounpar 27, arrestedki careless driving. Bert Philip, sounpar 40, kin kousoan Wapar, Madolenihmw, arrestedki DUI oh careless driving. Jackson Pongtang, sounpar 21, kin kousoan Dolonier, Net, arrestedki DUI. Arvin Chiben, arrested sang Likinkel ki disturbance of the peace. Shaquille Edgar, sounpar 22, kin kousoan Pahrump, Net, arrestedki careless driving. Lita Chiben, sounpar 24, kin kousoan Sekere, arrestedki disturbance of the peace. Lotte Madaki, sounpar 25, kin kousoan pohn Rakiet, arrestedki disturbance of the peace. Oh Neilin Rosario, sounpar 19, kin kousoan Sekere, pil arrestedki disturbance of the peace. Iet me kaimwisekala oh irail akan me I ahpwte patohwan, me kauwehla mesen kosonned akan, oh me kapatapatpenehr oh nempehn arrestih irail me isiakan limmen. Kalahngan. Pil ehu me anahne patohng a iong re ketin kupwure pwe en kak sansal ni patohwan wai a, e pahn kakete sansal oh patohng wiepen alehdi de omw pahn alehdi license. Iei e pahn patohwan patohwan wai. The process of how to apply or obtain a driver license. Keieu, the first, you need to take the written test provided by traffic section. If you pass such a test, then you will be issued a permit that will be valid for only 2 months. If you reach 1 or 2 weeks before the expiration date of your permit, then you will come back to traffic section and take the test, which is the road test. Road test. If you pass, then you will be issued a valid driver license. A kalahngan en kupwuren koaros, ih met audepen sounpatail rongen wihket nan kempahn public safety. Oh kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.